Saya ingin berkongsi firman Tuhan yang bertajuk Penginjilan dan Tanggung Jawab. Apabila Bapa Syurgawi kita berada di bumi, Dia memberikan banyak ajaran. Salah satu daripadanya adalah semangat hamba dan semangat Tuan. Seorang Tuan selalu bekerja dengan rasa tanggung jawab. Tetapi hamba tidak memikirkan hasil kerja mereka, malah hanya menunggu masa sahaja. Jadi pada hari Sabat ini, saya tidak dapat mengelak dari merenungi diri, adakah saya menjalankan kerja penginjilan dengan penuh rasa tanggung jawab atau tidak? Tahun lalu, banyak Sion ditubuhkan di seluruh dunia. Namun, persoalannya, adakah ia dilakukan oleh hanya beberapa pekerja Injil yang mempunyai rasa tanggung jawab, atau oleh semua orang ahli Sion? Saya tidak dapat mengelak dari berfikir bahawa bukan semua orang mempunyai rasa tanggung jawab. Orang yang mempunyai rasa tanggung jawab untuk kerja penginjilan ialah orang yang mempunyai semangat Tuhan. Tetapi orang yang tidak mempunyai rasa tanggung jawab ialah orang yang mempunyai semangat hamba. Dalam erti kata lain, mereka hanya melihat kerja penginjilan di tepi, berfikir, ia bukan tugas saya, ataupun mereka hanya mencari kesempatan untuk masuk ke dalamnya, berfikir, bagaimana kerja ini akan dilakukan. Injil adalah milik Bapa dan Ibu. Memandangkan Injil adalah milik Bapa dan Ibu kita, ialah Injil saya dan Injil kita, bukan? Jadi kita perlu mempunyai rasa tanggung jawab untuk Injil. Semua ahli Sion kita harus bersatu dan menginjil di Samaria dan ke penghujung bumi seperti yang diinginkan Tuhan. Sepanjang penaklukan Jepun di Korea, ada seorang aktivis kemerdekaan yang bernama An Chang-ho. Dia berkata, semua orang harus memiliki minda seorang pemilik dalam hal mendapatkan kemerdekaan. Tetapi ada orang yang tidak kisah sama ada negara mereka mendapat kemerdekaan atau tidak. Ia sangat menyedihkan. Kemudian, dia meninggalkan ayat yang terkenal. Orang yang mempunyai rasa tanggung jawab ialah pemilik, dan orang yang tidak mempunyai rasa tanggung jawab ialah tetamu. Orang yang mempunyai rasa tanggung jawab ialah pemilik. Jadi mereka membaktikan nyawa, kekayaan, dan kemudahan terhadap kemerdekaan negara mereka. Namun, orang yang mempunyai minda seorang tetamu hanya melihat, tidak melakukan apa-apa pun. Sama juga dengan Injil kita. Orang yang mempunyai rasa tanggung jawab untuk Injil mempunyai minda seorang pemilik. Namun, orang yang hanya melihat ialah tetamu. Mereka hanya berfikir, Injil ini tiada kaitan dengan saya. Jadi marilah bekerja lebih keras dengan keazaman untuk menyempurnakan Injil yang Bapa dan Ibu telah amanahkan kepada kita. Marilah melihat buku Matius, bab 28, ayat 18-20, di mana tertulis, menginjillah di Samaria dan bahkan ke penghujung bumi pun. Yesus mendekati mereka dan berkata, kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu, dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Ayat ini berbunyi, memandangkan segala kuasa di syurga dan di bumi telah diberikan kepada aku, jadi pergilah dan jadikanlah semua bangsa muridku, bukan? Dia bercakap dengan orang yang telah menerima perjanjian baru. Dalam erti kata lain, Yesus bercakap dengan orang yang akan diselamatkan. Betul?
kita yang akan diselamatkan mempunyai tanggung jawab. Apakah tanggung jawab itu? Kita harus pergi. Untuk apa? Untuk memberitakan Injil Tuhan. Kita semua mempunyai tanggung jawab untuk menjadikan semua bangsa sebagai murid. Tanggung jawab untuk membaptis dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan tanggung jawab untuk mengajar mereka melakukan segala sesuatu yang telah Kristus ajarkan kepada kita. Namun, apakah yang berlaku jika kita coba mengelakkan tanggung jawab ini dan berdiri sebagai pemerhati, berfikir mungkin orang lain akan lakukan? Fikiran ini menangguhkan kemerdekaan Korea pada masa itu. Apabila kita mendengar daripada orang yang hidup pada masa itu, mereka membandingkan bilangan orang Korea dengan tentara Jepun yang tinggal di Korea. Sebenarnya, bilangan orang Korea mencukupi untuk mengalahkan tentara Jepun. Namun mereka tidak dapat. Apakah sebabnya? Kerana mereka kekurangan semangat pemilik. Sebab itulah mereka tidak tergesa-gesa untuk melakukan kerja ini. Sama juga dengan Injil. Jika kita mempunyai minda seorang pemilik dalam kerja penginjilan, kita akan berasa bersalah apabila Injil tidak berjalan lancar. Namun, sesetengahnya tidak merasai apa-apa pun, walaupun Injil tidak berjalan lancar. Mengapa? Kerana mereka ialah tetamu. Kalian semua, Alkitab membuktikan bahawa kita ialah anak-anak Tuhan. Betul? Kita bukan tetamu. Kita semua ialah pemilik, yaitu Tuhan. Jika kita ialah pemilik, kita harus mempunyai rasa tanggung jawab. An Chang Ho membezakan pemilik dengan tetamu. Orang yang mempunyai rasa tanggung jawab ialah pemilik. Dan orang yang tidak mempunyai rasa tanggung jawab ialah tetamu. Kalau begitu, kita dapat berkata bahawa kita ialah pemilik dalam Injil jika mempunyai rasa tanggung jawab. Namun, jika kita tidak mempunyai rasa tanggung jawab demi Injil, kita harus bertanyakan pada diri, adakah saya masih tetamu di Sion? Apabila Yesus datang ke bumi pada 2000 tahun dahulu, dia berkata, "Pergilah dan jadikanlah semua bangsa muridku." Orang yang Yesus katakan ialah anak-anak Tuhan yang berada dalam kebenaran perjanjian baru. Mereka mempunyai tanggung jawab untuk menginjil di Samaria dan ke penghujung bumi. Jika seseorang tidak kisah, sama ada Injil berjalan lancar atau tidak, dan sama ada gereja mengalami kesukaran atau tidak, serta dia tidak mempunyai perubahan emosi atau merasai apa-apa pun, dia ialah tetamu. Kalian semua, Sion kita tidak diuruskan oleh pastor dan sesetengah ahli. Kita semua harus bersatu dan berfikir bersama. Bagaimanakah kita dapat menginjil di Samaria dan ke penghujung bumi untuk memenuhi misi yang diberikan oleh Bapa dan Ibu? Apabila kita semua meneruskan misi ini dalam kedudukan pemilik dengan rasa tanggung jawab, Tuhan akan memenuhinya di luar imajinasi kita. Kalian semua, kita semua harus mempunyai rasa tanggung jawab untuk penginjilan. Berfikir, saya akan persembahkan sekurang-kurangnya 2 talenta kepada Tuhan. Saya akan persembahkan 5 talenta kepada Tuhan. Saya mahu kita semua mempunyai bahkan rasa tanggung jawab yang kecil seperti itu pun. Tuhan berkata di dalam buku Matius bab 28, "Pergilah dan jadikanlah semua bangsa muridku, baptis dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang aku telah perintahkan kepadamu." Marilah melihat bagaimana kita harus mengajar mereka. Buku Matius bab 4, ayat 23. Yesus pun berkeliling di seluruh Galilea, yang mengajar dalam rumah-rumah ibadat, dan memberitakan Injil Kerajaan Tuhan, serta melenyapkan segala penyakit dan kelemahan di antara bangsa itu. Maka tersiarlah berita tentang dia di seluruh Syria. Apabila Yesus datang ke bumi ini, dia tidak memberitakan ibadah hari Ahad atau Christmas, tetapi Injil Kerajaan Tuhan. Betul? Memandangkan tidak mempunyai hukum dan peraturan Tuhan,
mereka tidak dapat mengelakkan diri dari memberitakan tentang Yesus yang lain dan Injil yang lain. Namun, kita menginjilkan tentang Tuhan Pencipta di dalam Alkitab dan Perjanjian Baru, yaitu hukum kehidupan yang Tuhan tubuhkan demi menyelamatkan manusia. Betul? Di dalam buku Matius bab 24, kita dapat mencari kandungan yang sama, bahwa Injil Kerajaan Tuhan akan tersebar di seluruh bumi. Marilah melihat ayat 13. Tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan selamat. Dan akan diberitakan apa? Kita harus melihat apakah yang akan diberitakan di seluruh dunia. Injil Kerajaan Tuhan ini, yang Yesus sebutkan di dalam Alkitab, sekarang hanya diberitakan oleh gereja Tuhan, di mana baptisan dilakukan dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Tiada gereja lain yang memberitakan Injil Kerajaan Tuhan. Marilah menyambung dengan buku Matius bab 24 ayat 13. Tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan selamat. Dan Injil Kerajaan ini akan diberitakan di seluruh dunia, menjadi kesaksian bagi semua bangsa. Sesudah itu barulah tiba kesudahannya. Tertulis bahwa Injil akan diberitakan kepada semua bangsa. Namun, apakah yang musuh kita, yaitu iblis, lakukan pada zaman kegelapan? Tuhan menabur benih baik. Namun, apakah yang iblis taburkan di antaranya? Memandangkan dia menabur lalang di antara gandum, seluruh dunia dipenuhi lalang. Namun, kita tidak dapat membezakan gandum dengan lalang. Untuk membezakan gandum dengan lalang, siapakah yang perlu datang? Tuhan perlu datang dalam badan dan mengajar kita apakah kebenaran dan apakah kepalsuan. Dia juga meminta penuai untuk mengikat lalang berbekas-bekas dan mengumpulkan gandum, serta menyimpannya di dalam jelapang syurgawi. Tuhan mengajar kita tentang hal ini melalui perumpamaan. Apa yang akan diberitakan di Samaria dan ke penghujung bumi ialah Injil Kerajaan Tuhan. Injil Kerajaan Tuhan yang Kristus ajar dan perintahkan kepada kita untuk dipatuhi. Adakah Yesus pernah mengajarkan ibadah hari Ahad? Dia tidak mahu ia diberitakan. Adakah Yesus pernah mengajarkan Christmas? Dia tidak mahu ia disebarkan. Yesus berkata, kamu harus mengajar orang apa yang aku perintahkan kepadamu, dan biarlah mereka mematuhinya. Apakah yang harus kita ajarkan kepada orang dan biarkan mereka patuhi? Ya, hukum kehidupan Tuhan, bukan? Jika kita melakukan sesuatu yang telah Yesus perintahkan, bermaksud ia hukum Tuhan. Ia hukum syurga, hukum keselamatan, dan hukum kehidupan. Yesus menubuhkan hukum kehidupan di ruangan atas bilik Markus pada kedatangannya buat kali pertama. Namun, ia tidak bertahan lama. Sebab itulah Kristus Ansanghong datang ke bumi ini buat kali kedua dan memulihkan semua kebenaran yang telah musnah. Bukan itu sahaja, Ibu Syurgawi juga membimbing kita ke kebenaran. Sebab itulah tertulis bahwa Injil Kerajaan Tuhan telah diberitakan kepada umat Tuhan. Dan juga bahwa Injil Kerajaan Tuhan mesti diberitakan bahkan ke penghujung bumi pun. Di tempat di mana orang dibaptis dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, siapakah yang ada? Ada roh dan pengantin perempuan. Apabila Rasul Yohanes mendapat penglihatan, siapakah yang dia lihat? Dia melihat Roh Kudus, yaitu Tuhan Bapa, dan siapa lagi? Pengantin perempuan. Semua manusia harus pergi kepada Ibu Syurgawi. Ini adalah ajaran Alkitab dan kehendak Tuhan, betul? Kita harus memberitahu orang tentang ramalan ini, yaitu di Samaria dan ke penghujung bumi. Kalian semua, apabila tembok Yeriko runtuh, apakah yang dilakukan oleh semua orang dan tentera Israel? Adakah mereka bersikap tidak peduli, walau apapun, ia akan runtuh? Semua orang mengambil bahagian dalam memusnahkan kota Yeriko. Mereka semua menjerit,
Walaupun suara setiap orang adalah kecil, mereka semua menjerit. Mereka bersatu. Tuhan menjawab jeritan 600.000 orang. Apabila mereka mendengar jerit, mereka semua mempunyai rasa tanggung jawab dan menjadi satu. Apabila mereka semua menjerit dalam satu minda ke arah tembok Yeriko, syurga terharu dan bekerja untuk mereka. Kita dapat melihat sejarah ini di dalam buku Yosua. Apakah rasa tanggung jawab kita? Pergilah ke Samaria dan bahkan ke penghujung bumi pun, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang aku telah perintahkan kepada kamu. Jadi kita harus mengajar mereka untuk patuh. Ini adalah tanggung jawab kita. Bukankah kita semua harus menjadi protagonis ramalan? Adakah Anda ingin menjadi tetamu dalam ramalan ini? Janganlah menjadi tetamu dalam ramalan. Tetamu tidak mempunyai rasa tanggung jawab. Jika sesuatu yang penting berlaku dalam keluarga Anda akan berhenti kerja walaupun ada banyak kerja untuk lakukan, atau memberitahu majikan Anda tentang situasi dan pulang ke rumah serta-merta bagi menangani hal yang penting itu. Mengapa? Kerana Anda ialah pemilik. Namun, apakah yang tetamu akan lakukan pada masa itu? Dia akan berfikir, nampaknya sesuatu berlaku kepada keluarga itu, dan tidak mengambil tindakan. Bapa dan Ibu Syurgawi meminta kita, melalui buku Matius bab 28, pergilah kepada segala bangsa, serta menginjil di Samaria dan ke penghujung bumi, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang aku telah perintahkan kepadamu. Mengajar ialah tanggung jawab kita, dan membuatkan mereka mematuhinya juga adalah tanggung jawab kita. Gereja yang membaptis orang dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus ialah gereja apa? Tiada satu gereja pun kecuali gereja Tuhan. Tuhan telah memberikan tugas kepada gereja yang membaptis orang dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Ramai ahli kita telah bangkit dan pergi untuk misi jangka pendek ke kawasan-kawasan tempatan atau menginjil kepada jiran-jiran mereka. Alkitab berkata, Injil ini akan diberitakan di Samaria dan bahkan ke penghujung bumi pun. Dalam ayat 14, kita melihat Injil ini akan diberitakan kepada semua bangsa. Sekarang semua gereja kita di seluruh dunia sedang bangkit dengan tanggung jawab untuk menginjil. Jadi tidak lama lagi, berpuluh-puluh ribu Sion mungkin ditubuhkan dalam kehendak Tuhan. Kita tidak harus hanya memerhatikannya, tetapi menjadi protagonis dalam kerja ini. Kalian semua, apabila Anda menonton filem atau drama, apakah yang watak utama lakukan? Watak utama ialah orang yang melakukan perkara yang betul. Jika watak utama tidak berbuat apa-apa, tiada orang akan menonton drama itu. Sekarang semua malaikat di syurga sedang melihat bumi ini di skrin besar. Tetapi jika kita, yaitu watak-watak utama, tidak berbuat apa-apa, mereka akan berkata, ini membosankan. Kadar tontonan semakin menjadi rendah. Tidakkah Anda berfikir begitu? Watak utama haruslah aktif. Mudahnya, kita harus mempunyai rasa tanggung jawab. Injil ini untuk semua ahli keluarga Sion kita, untuk anak-anak Tuhan. Marilah bekerja dengan rasa tanggung jawab ini pada tahun ini. Seterusnya, marilah kita pastikan bahawa Injil Kerajaan Tuhan yang harus diberitakan di Samaria dan ke penghujung bumi ialah kebenaran Perjanjian Baru. Marilah pergi ke buku Kolose, bab 1 ayat 23. Sebab itu kamu harus bertekun dalam iman, tetap teguh dan tidak bergoncang, dan jangan mau digesa dari pengharapan Injil yang telah kamu dengar dan yang telah dikabarkan di seluruh alam di bawah langit. Dan yang aku ini, Paulus, telah menjadi apa? Menjadi pelayannya. Ketika Rasul Paulus memperkenalkan apa yang dia beritakan, dia berkata, aku pelayan Injil Kerajaan Tuhan. Marilah belajar lebih lanjut tentang Injil Kerajaan Tuhan dengan pergi ke buku 2 Korintus, bab 3 ayat 6.
Ialah membuat kami juga sanggup menjadi pelayan-pelayan. Dari apa? Dari suatu perjanjian baru, yang tidak terdiri dari hukum yang tertulis, tetapi dari roh. Sebab hukum yang tertulis mematikan, tetapi roh menghidupkan. Dalam ayat ialah membuat kami, ia ialah Yesus. Maksudnya, Tuhan membuat kita sanggup menjadi pelayan perjanjian baru. Di sini kami, termasuk Rasul Paulus, yang menulis buku 2 Korintus. Di dalam buku Kolose bab 1, Rasul Paulus berkata dia ialah pelayan Injil. Dan di dalam buku 2 Korintus bab 3, dia menggunakan pernyataan yang berbeza. Dia berkata bahwa dia ialah pelayan perjanjian baru. Apabila Rasul Paulus berkata kepada ahli gereja di Kolose bahwa dia ialah pelayan Injil, dan kepada ahli gereja di Korintus bahwa dia ialah pelayan perjanjian baru, dia melakukan kerja yang sama dalam kedua-dua kedudukan. Kalau begitu, kita dapat memahami bahwa Injil adalah perjanjian baru. Kita menginjilkan Paskah perjanjian baru, hari Sabat perjanjian baru, dan semua peraturan perjanjian baru. Dan pada akhirnya, kita akan menginjilkan realiti perjanjian baru. Siapakah itu? Kita harus menginjilkan kebenaran Tuhan Ibu di Samaria dan ke penghujung bumi. Itulah apa yang Alkitab katakan. Gereja manakah yang memberitakan Injil Kerajaan Tuhan pada akhir zaman ini? Hanya gereja Tuhan. Sebab itulah kita mempunyai tanggung jawab. Menginjil adalah tugas kita dan ramalan yang harus kita penuhi. Orang yang mempunyai rasa tanggung jawab terhadap Injil ialah pemilik. Dan orang yang tidak mempunyai rasa tanggung jawab atau tidak mahu bertanggung jawab terhadap Injil ialah tetamu. Hari ini, marilah kita membuat keazaman untuk bertanggung jawab terhadap Injil dan menjadi pekerja perjanjian baru bagi memberitakan Injil Kerajaan Tuhan. Tuhan telah memberikan kita ajaran tentang pekerja perjanjian baru, yaitu pekerja Injil Kerajaan Tuhan. Marilah pergi ke buku Ibrani, bab 9 ayat 15. Karena itu ia adalah pengantara dari suatu perjanjian yang baru. Apakah perjanjian baru? Injil. Injil apa? Injil Kerajaan Tuhan. Kristus ialah pengantara Injil Kerajaan Tuhan, supaya mereka yang telah terpanggil dapat menerima bagian kekal yang dijanjikan, sebab ia telah mati untuk menebus pelanggaran-pelanggaran yang telah dilakukan selama perjanjian yang pertama. Bahagian kekal menandakan kerajaan syurga. Bagaimanakah kita dapat menerima janji kerajaan syurga? Melalui perjanjian baru. Melalui Injil Kerajaan Tuhan. Jadi untuk membimbing semua manusia ke kerajaan syurga yang kekal, apakah yang harus kita beritakan kepada mereka? Perjanjian baru. Kita harus memberikan semua orang peluang untuk mendengar Injil Tuhan. Marilah kita mempunyai rasa tanggung jawab sebagai pemilik dan berusaha bersungguh-sungguh untuk memberitakan Injil ini di Samaria dan ke penghujung bumi. Marilah melihat buku 1 Korintus, bab 9, ayat 11 sampai 16. Jadi jika kami telah menaburkan benih rohani bagi kamu, berlebih-lebihankah kalau kami menuai hasil duniawi daripada kamu? Kalau orang lain mempunyai hak untuk mengharapkan hal itu daripada kamu, bukankah kami mempunyai hak yang lebih besar? Tetapi kami tidak mempergunakan hak itu. Sebaliknya, kami menanggung segala sesuatu, supaya jangan kami mengadakan rintangan bagi pemberitaan Injil Kristus. Tidak tahukah kamu bahwa mereka yang melayani dalam tempat kudus mendapat penghidupannya dari tempat kudus itu, dan bahwa mereka yang melayani mezbah mendapat bahagian mereka dari mezbah itu? Demikian pula Tuhan telah menetapkan bahwa mereka yang memberitakan Injil harus hidup dari pemberitaan Injil itu. Tetapi aku tidak pernah mempergunakan satupun dari hak-hak itu. Aku tidak menulis semuanya ini supaya aku pun diperlakukan juga demikian, sebab aku lebih suka mati daripada. Sungguh, kemegahanku tidak dapat ditiadakan sesiapapun juga. Karena jika aku memberitakan Injil, aku tidak mempunyai alasan untuk memegahkan diri.
sebab itu adalah keharusan bagiku. Jika kita meringkaskan ayat, sebab itu adalah keharusan bagiku, ini adalah tanggung jawab. Rasul Paulus berkata bahwa dia mempunyai tanggung jawab dan tugas untuk menginjil. Apabila kita mempunyai semangat iman ini, barulah kita dapat menjadi pemilik Injil. Apakah yang berlaku jika pemilik berfikir, aku baik sahaja, sama ada Injil berjalan lancar atau tidak? Apakah yang berlaku jika menghalang Injil tanpa mengetahui bahwa kita menghalang Injil Tuhan? Perkara seperti itu mesti tidak boleh berlaku kepada kita. Karena jika aku memberitakan Injil, aku tidak mempunyai alasan untuk memegahkan diri, sebab itu adalah keharusan bagiku. Maksudnya, menginjil adalah tugasku. Jika aku tidak menginjil, apakah yang akan berlaku kepadaku? Celakalah aku jika aku tidak memberitakan Injil. Kalian semua, kita berada dalam kedudukan yang sama seperti Rasul Paulus. Jika Rasul Paulus memberitakan Injil Kerajaan Tuhan sebagai pekerja perjanjian baru, kita juga harus memberitakan Injil Kerajaan Tuhan sebagai pekerja Injil. Kita ialah pekerja perjanjian baru. Juga, menginjil adalah keharusan bagi Rasul Paulus. Menginjil juga mestilah menjadi keharusan bagi kita dengan rasa tanggung jawab. Selepas menjalankan tanggung jawabnya, apakah yang Paulus katakan? Dia berkata, aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memegang iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran. Maksudnya, Tuhan menjanjikan warisan kekal dan berkat kepada Rasul Paulus yang melakukan semua tugasnya. Betul? Marilah melihat buku 2 Timotius, bab 4 ayat 6-8. Mengenai diriku, darahku sudah mulai dicurahkan sebagai persembahan, dan saat kematianku sudah dekat. Maksudnya saat dia meninggalkan dunia, sudah dekat. Marilah melihat ayat 7. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil pada harinya. Tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangannya. Orang yang menjalankan semua tanggung jawab akan menemui penghujung hidup mereka dengan hati yang gembira seperti ini. Marilah melihat bab yang sama, yaitu ayat 1, dan menghubungkan ayat itu dengan ayat 6 untuk memahami kehendak Tuhan. Bab 4 ayat 1. Di hadapan Tuhan dan Kristus Yesus yang akan menghakimi orang yang hidup dan yang mati, aku berpesan dengan sungguh-sungguh kepadamu demi pernyataannya dan demi kerajaannya. Apakah yang harus kita lakukan? Beritakanlah firman, kerana itu adalah tanggung jawab kita. Orang yang mempunyai rasa tanggung jawab ialah pemilik. Jadi, beritakanlah firman. Siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. Nyatakanlah apa yang salah. Tegurlah dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. Karena akan datang waktunya, orang tidak dapat lagi menerima ajaran sehat, tetapi mereka akan mengumpulkan guru-guru menurut kehendaknya untuk memuaskan keinginan telinganya. Mereka akan memalingkan telinganya dari kebenaran dan membukanya bagi dongeng. Tetapi kuasailah dirimu dalam segala hal. Sabarlah menderita. Lakukanlah apa? Pekerjaan pemberita Injil. Dan tunaikanlah tugas pelayananmu. Alkitab memberitahu kita untuk setia dalam apa sahaja tugas kita. Rasul Paulus sangat gembira kerana dia hanya menginjil sepanjang kehidupan imannya. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil pada harinya. Tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangannya. Kalian semua, marilah kita menginjil dengan rasa tanggung jawab sebagai tuan perjanjian baru, mempunyai iman dan harapan seperti ini. Tidakkah Anda mahu melakukan itu? Dalam perumpamaan talenta, ada orang yang mendapat 5 talenta dan orang yang mendapat 2 talenta. Apabila tuan pergi ke negara yang jauh, dia meminta hamba untuk mendapatkan lebih banyak talenta. Sebenarnya, ia tentang penginjilan.
Ia ditulis sebagai perdagangan dalam perumpamaan Alkitab. Namun, ia merujuk kepada penginjilan. Orang yang mendapat 5 talenta melakukan tugasnya dengan sepenuh kekuatan. Sama juga dengan orang yang mendapat 2 talenta lagi. Namun, orang yang menerima 1 talenta menanamkan apa yang dia terima dalam tanah seakan-akan dia tidak mempunyai kaitan dengan itu. Orang yang mempunyai rasa tanggung jawab ialah pemilik, dan orang yang tidak mempunyai rasa tanggung jawab ialah tetamu. Jadi apakah yang Yesus lakukan kepada hamba ini? Campakkanlah hamba yang tidak berguna itu keluar ke dalam kegelapan. Tiada sebab untuk dia berada di sini. Ini kerana tempat ini hanya untuk anak-anak Tuhan. Memandangkan mereka tidak layak, campakkanlah mereka keluar. Tuhan juga berkata, ambillah talenta itu daripadanya dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 talenta itu. Alkitab mengulangi kandungan yang sama melalui perumpamaan talenta di dalam buku Matius bab 25 dan melalui perumpamaan mina di dalam buku Lukas bab 19. Kerana perumpamaan ini adalah ramalan yang pasti akan dipenuhi. Jadi Tuhan mengajar kita tentang itu berulang kali. Marilah berfikir dengan iman sebagai pemilik. Saya akan membaktikan diri kepada kerja penginjilan dengan rasa tanggung jawab. Sama seperti semua umat Israel menjerit ke arah tembok Yeriko dalam perpaduan, marilah kita semua menjerit bersama ke arah dunia dan menerima berkat pada tahun ini. Dengan harapan ini, saya tamatkan khutbah. Terima kasih banyak.